Тӗрлӗ тӑрӑхри ентешсене пӗрлештерсе ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксене пулӑшасси. Ҫапла пархатарлӑ тӗллевпе Чӑваш наци конгресӗ ыркӑмӑллӑх концерчӗсем йӗркелет. Черетлӗ патриотизм уявӗ Ухсай Яковӗн керменӗнче халӑх пухрӗ. Концерта Муркаш тӑрӑхӗнчи Калайкасси шкулӗнче вӗренекен пултаруллӑ ачасем чӑвашсен ниме йӑлипе паллаштаракан кӑтартупа уҫрӗҫ. Сӑваплӑ тӗллевпе ҫын пухас шухӑша пирӗн халӑх яланах ырласа йышӑнать. Ҫӗршыв умӗнче йывӑрлӑх тухса тӑрсан та чӑвашсем Раҫҫейпе яланлӑхах пӗрле пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Пирӗн мухтавлӑ ентешсем чылайӑшӗ хӑйсен ирӗкӗпе, патриотизм туйӑмӗпе хӑпартланса пурнӑҫне шеллемесӗр ятарлӑ ҫар операцине питӗ хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсен шӑпине кӑштах та пулин ҫӑмӑллатасси пирӗн тивӗҫ. Ку ӗҫре уйрӑмах хастар тӑрӑшакансене сцена ҫинче чысларӗҫ. Вӑл йышра Елчӗк тӑрӑхӗнчи Лаш Таяпа чиркӗвӗн пачӑшки Силуан атте те пулчӗ. Ир тӑратпӑр-и, кӑнтӑрла ҫӗрле вӑрҫӑ сӑмахӗ. Вот. Никам та шутламан пуль ҫапла пуласса. Пӗтӗм вӑй вӑрҫӑ валли тенӗ 41-мӗш ҫулта пуҫланнӑ вӑхӑтра. Вот эпир те ӗнтӗ паянхи кун тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ таса чиркӳ вӑл укҫа-тенкӗпе кӑна мар, кӗлӗпе те Вӗсене пулӑшма тӑрӑшать эпир кӗлтуни Турӑ патне ҫиттӗрччӗ. Чӑваш наци конгресӗн Пенза тӑрӑхӗнчи уйрӑмӗн ертӳҫи Денис Щербаков вара ҫара пулӑшнӑшӑн ятарлӑ медале тивӗҫрӗ. Сумлӑ наградӑпа ӑна вӑрҫӑ ветеранӗсен Доблесть пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Владимир Яковлев чысларӗ. Ҫывӑх тӑвансем пуҫса кайса хучӗҫ. Ман ҫывӑх тӑвансем икӗ тете. Ман ялтан тата кайса килтӗм. Тата кайран группа йӗркелерӗмӗр. Пирӗн группӑра икӗ чӑваш. Халӑх пӑртак пулӑшать. Пенза хамӑр чӑвашсем пулӑшать. Кунта Вера Егоровна пирӗн пур пулӑшать. Олег Жемчугов. Чӑваш наци конгресс президенчӗсем пӗрле алран алла тытса Ҫак фашист паккӑҫне эпир пӗрле ҫунтаратпӑр, пӗтеретпӗр. Фронтри салтаксене пулӑшас тӗллевпе Конгресс пӗлтӗртенпех ыркӑмӑллӑх акцийӗсем йӗркелет. Ҫар операцине ҫи-пуҫ, апат-ҫимӗҫ, ҫапӑҫу хатӗрӗсемпе ытти кирлӗ япаласем ӑсатать. Ку ӗҫе пӗрлешӳри кашни комитет хӑйӗн тӳпине хывать. Ҫак концертра пухӑннӑ укҫа та пӗтӗмпех ҫӗнтерӳшӗн пулӗ. Вутка-варалашнӑпа хӗрӳ чӗрепе партизанка ҫӳрет вӑрҫӑра. Вутка-варалашнӑпа хӗрӳ чӗрепе партизанка ҫӳрет вӑрҫӑра. Патриотла концерта тӗрлӗ тӑрӑхра ӗҫлесе пурӑнакан ентешсем, сумлӑ юрӑҫсем хутшӑнчӗҫ. Халӑха пӗрлештерекен тӑванлӑхпа паттӑрлӑх юррисем шӑрантарчӗҫ. Уйрӑмах пире савӑнтарать ҫак регионсем хутшӑнни ҫакӑнта, ҫамрӑксем хутшӑнни. Хальхи вӑхӑтра, паллах, пирӗн тӗллев ҫамрӑксемпе ытларах ӗҫлемелле, вӗсен курмалла, вӗсен идея енчен, юрату енчен тӑван ҫӗршыв патне, тӑван тавралӑх патне, тӑван чӗлхе патне ҫак туйӑм вӗсен ҫӗнелсе, вӑйланса, ҫирӗпленсе пымалла. Ҫакӑн пек тӗлпулусем, паллах ӗнтӗ, Чӑваш наци конгресӗнче пирӗн халӑха та ҫирӗплетет. Мирлӗ пурнӑҫри халӑх пӗр ҫыхӑри пек чӑмӑртанса ҫӗршыва пулӑшса пынӑ чух ҫӗнтерӗве пиртен никам та туртса илеймӗ. Герои России останутся в наших сердцах до конца. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Олег Цыпленков.